Lõpusirgel on jõudmas mereväe juulikutse ajateenijate Maduse baaskursus. Enne lõpuharjutust viidi läbi kolmepäevane ujumise ja enesepäästeõppus, mille koos 25 mereväelasega tegin eksperimendi käigus ka kaasa mina, Reamees Saska teavituskeskusest. Nad õpivad teatavaid erioskusi vees, üldiselt on see enesepäästeoskused vees, mis sisaldab nii päästevahendiga kui päästevahendite toimetulekuks. Esimesel päeval harjusime veega, tegime kergemaid ujumis- ja sukeldumisharjutusi. Teisel päeval keskendusime vees riietega hakkama saamisele ja riietest endale päästevahendite tegemisele. Tõmmate üle pea, võtlasti kinni. Tõmmate üle pea. Viimasel päeval sooritasime kõige keerulisema harjutuse. Üks stsenaariumitest, mille kogemuse kõik saavad siin, on just kui laeva jätmise protseduur. Laeva jätmise protseduur seisneb 5-7 meetri kõrguselt õige tehnikaga vette hüppamises. Õppuse läbimine andis kõigile selle läbijaile põhiteadmised, kuidas merel üksinda hakkama saada ja vajadusel ka hädasolijat aidata.